Pai pai ni phaing koi raner cap ani chongkan thongnok be pathua klamalong nongkular club Premier League men football tournament angdung kiti kapaman pon bangso along ani kangsam porphai ke thompen lamaing thurpon si puthot porphai ke thomra minute cap apor malompen chongkan nongkular club along chepaduk bangphi barim karitang dorsing rongphar karitang mongol sing senar karitang kanam so bepi karitang hemari hanse lapen karitang ke haikro atumaphan chikimo asai dengpon lapen aluhiaman pen rongkhang lems chairman mongol sing be nongkular club chongkan founder mohon teron bjym klembang rajesh teron lapen sorkari gaon bura atum chetongdon lapen bangso football angdung kitialong kapathu pon lake chongkan united fc lapen kamar hanse fc atum mahin pensi pathu pon bangso ke pathualong chongkan united fc atum ball ipum lapen kamar hanse fc atum ball pumni thapen chepahai ponlo lapen best goalkeeper anong e jameson rongphar goal score raja singh rongphar midfielder sarkiri teron lapen best player hemari hansia tumpen kethek anong e chapalong pon si mesen me et pen pathu pajut pon dongka mukam pen jona singh rongphar tk news Borjan constituency ke parlo kaniatok biarong kanghu thing pi kenabdon bangso thing pi dimapur anathusi ke ponje phan kachisiklo bon dahara dakcherok toka bang photum la bangso thing pi ke pon bomot thekdun long se nebdun cheglo nebda da pi forest psyche tuban phone call pe la bangso thing pi ke pon alampurak thanlo lapan alangli tumpen la bangso thing pi office long anwan denon pupen agari pen wanlo bon tawar beng lang tibuk sar theteron arong pen dam chet malom la bangso thing pi kang hupona bangpu Muhammad Ali po bangpu lapen haladak lokal banghini gunda dum towar ebeng ben labang so thing pi kang hupona gari chipon thulo kinebdu na bangpu tum phan no pak benang thuak agji nang pathi labji pusi ke thar ke ha pusi pherang ke phanang thandun thengpi kang hupona gari ka chipon thuke dilai kilometer Grehini East Division Ranger Cheget RIPC chitewar potu delo hadak ke ton forest guard atum phana than pachini pon et seta thangnat kang sai duna phan kabor yawe Delai police station osi phantame bangso ke theralam palelo lapen complaint letter tame pipa jir kangsi mo inquiry po pusi lam thenang pachini don news report tk news forest ko so adim si puri la is division adim ke adim mana dak dilai dilai 12 mile acha nali tu mandar lo ngatheng pi nil tum na inform lo organization na inform lo je nasona thing pi kang hu thing pi si dak man tum office an ke wanji pusi bor ilo itame hala kang hu ve ka tum bang alang tum aning thi hak si aswagari bang alang tum nang khang check lo pawang long le dalo nali tum office an wanji phan un dalo te nali tum la so office long an ke wangi phan ta nali tum nang chi dun de people lo mane ne tum na tum na ha si nang dun de lo yo nang hang hi mane bang oi pu theng pi wan bom bo people lang tum bang bu de made nang tum si la theng pi kang hu ke toy ma made ko pi lo department hoi ban si ke toy ma people lang dun hai he de ken te kwa lo nang li tum chiklo yon long I trip long kwa lo nang tum tangka chen ke ne tum long ini ni tum people on the non dak hong sai nang li tum bang bu de ken te nang li tum arai an si ke wan lo in church fan batai ko ni hang thang people lo hang he de ke tai thong lo ko lo ba non ta na call pi ji te nang li tum people lo nang li tum daka ape ne kali staff kali ma dai star te nang li tum posi wang un de lonte tak nang li tu du mat chibong hang juang hai people lo bang bu de ma mo di nang tu ni da lo dun ri pusna pu ma kali pu pe ante pupe pute nali tum nge sige forest along sige claim lo nali tum theng pi theng phang ke lang ni tum lo jontu jonwar ke lang ni tum lo te nali tum ke dak ben thur plut nali tum office ben thur plut nali tum hada an palai thegret ko pia polo ba ni da chini de lo mane nang du nang ni ne te nali ko pi fan si dak ke claim lo chini ni det nali forest lo claim ke lai ke chirai ko mas claim lo ala ngu tu ala pen nali pen ke the ranger dia fu tum tamen nali tum hana pa claim ke so phan lo te nali tum la dak office pen posi nali tum hadak an nali tum han produce ta nali tum thur bang bedel lo ni da chini da nali men ko son lo song la samsung leng nang li rong e ko nalo da ki la har ya na jan acha nali ko pia pulo la dak claim ko pia master acha Ada lain pudha manja sir pudha lain pudha sekanda aleng aleng hai lu ya iya sedangkan di
Kuna lo ko wan, kuna pen lo wan ke? Hatu kapen sir. Hah? Hatu kapen. Hatu ka pen. Oh, kuma lo hem fu ke? Kuma lo kang hu bang ke? Yang kamu menin tunggu lason rong atau yang pisi nama sir. Rong thing pi. De rong thing pi ke pini pen nari tum forest tum ban pini par jupon ma je lason ki son claim mi lapsi lason allo ko pini nang ni La bang chin dela sir mene la bang di. Malik tunggu son. Kuma lo ada malik. Muhammad. Ko ba? Muhammad. Muhammad ke kubulo tok ke? Ali. Muhammad Ali. Forest on kalau posa piang tu. Forest pan ke la तुमको सोन से पिलो ने la bang chini ni sa. Ande ladak police tu han gente. Patrolling no han kalau pi ke. Petroling no man ke ini son है di. Paro ini ma paro pol la son se la तुम. Komen tu bela tu claim ke. Ha. Komen tu bela claim ke. Claim ke तुम claim bom la है. Kan si क्या bilang sa. Tunggu hafta si bel. Atau hafta si dah ceklo jan la son. Ajo wang adam lo ma. Running se tami arwi jang bok pot. हफ्ता से पेन 2 बार 3 बार लसन से रनिंग बम जाए Ante la sopol ke nang tum ajo wang tha pharo hini ni si nang tum police ang people lo bodi. Paro ini mane mantne ke latun da street ya bote paro pho lason ne pidar le Angke forest tum bang ke? forest man bange chinin di sa tingge Forest tum nang khang ndi ma. forest bange nang khang de non dam an bange Nang thego no lok to nang khang de jalu ma. gale an then long le he Kusan sin thego no de la forest are le. la bange chin de le la kopne gare male tum se ching pi se than mate di Nanti nang abang ke, ladak gari levar ma levar lo la pen helper lo la son se chuklem bom ya le he Palo na para ani sina pi ke. hajira. hajara system ni panta sonan belo Ya munit ke non ne kona lo kidu ke nang tum hana toy jilo munit ke na lo do ke la. Kang hu bek bang ke? kamu anta la dasi do he non da la ali para si do he Kala Muhammad Ali ba hai? Muhammad Ali Dak sido di. Humkan lo kado ke. Pungka mene aku Muhammad laso Muhammad agari humkan lo. pumni ke do he tame hum manga running ni gare bange Te non hum ko an wang lang. la bange pute te sar Nani tum si chini lo ke ndai hum ko an wang lang kali ma ni ko an tunda sido ba. ke dam prejang akrong prejang Te non ke dam tang ko an do lang ke dam tang ko an do lo. ke dam tang bang ta moi nu ko Inut bahani amen sini mana itu. Inut bahini amen la pulo ni tum kacin na mateng pulo te Sikandar Rongpi pulo inut abang ke la pen ke inut abang ke teron kupi teron yo Hari sangho do lah. ari sango tum do Tum me ko na so do. la tum la dak lokal mat pusinang cita alang tum mangke la dak lokal Latum mat si latum na so thing pi ke pon lo chakap dum dum ma mate latum ini latum han ke sef tum han chorla. nili ke mata da mateng pulo te la tum ke la dak la tum ke sef dun cok pusin nili mata da Men hadi. management assistant se la tum mangke ba Tang te non nang litum la so lamu pita department han kopi nang litum sini. nili tum department upon kichu ningri dan bang ke la puilo je ili tum ke eme thanga din la dak ke ili tum ame thang jong se arni wang ili tum la dak pen jong si thingpi la pupon bom pulo tum ili tum ke kukson si ili tum eme thang adet ba eme thang adim pha tum se preserve thek jang jilang ma lasi ili tum phan ke laso din nang ke preserve ji phan ba protection nang pg phan ke thingpi thengphang protection ji phan ke ili tum nang forest department full pleasure na pitang lo pulo tang de pini arni son ke tang de la puson si dam bom pote mo a generation man ke tum ko pilo tum example set pidam ba ili tum ko pilo tum paklangan thek buke lasi forest department ba ili tum Karbi long autonomous council long ili tum kecari CM sa pangtame kecuning riang tum mangala puhin lo je prap jin pen la bang ke action enang ji kali pulo tang ke ili tum je hello lelo je ili tum along resource thengpi thengphang punon arlong sangti punon ili tum ke jara khaun elo lasi isi mission action ke anji phansi Karbi autonomous council along ke do bom non iltum asar CM tuliar mo hang kota juning ripon Lapen nang litum pan pamu ala gari nang cici dum siok potum nang litum aparti pan nang lireng nang lihu nang kosu bang dum. ereng hu bang ke nang pasu sela stami nang doi fit pat bang ke dulu hai nang cing doi fit pat bang ke dulu stami inut bahini tuman ke nili tumbang ledun tu dap cek je nupang wanun la tuman that ya nang lada kama puan Nilihin man kanang si alam ning hang do. Nilitum is ya right do. Asi youth nilitum kasi preserve dun ji panilitum a right do. Kasi nilitum
nang le lo la pen ni tum chingki than lo ni tum agari nep check pen wan bom lo pu lang li ki than so ka wan bom pen a hut si to war beng alang tum che khangon check lo alang tum nang che khangon check amat si engke ni tum han nang ke ther nang ke hab do je mo pe alang li ki pu so na ka nang pathi aji no pak panang that aji pu si ni tum manai ther kasi lo so nang ke ther nang ke hab ke ni tum ning yang ke dung la bang ke alang tum nang chingki pa mi ni tum han nang ke ther nang ke hab do je mo pe alang li ki pu so na ka nang pathi aji no pak panang that aji pu si ni tum manai ther kasi lo so nang ke ther nang ke hab ke ni tum ning yang ke dung la bang ke alang tum nang chingki pa mi ka nang chingki pa mi sen poson te ni tum chingki ji aja lam same ni tum lam sam pen chingki ji same alang tum ni tum phan lam sam pen chingki ke la pa alang tum armu do ke bang alang tum gari hom thompli alang tum bang si chepeng pen bang si dak ni tum phan nang ke ther nang ke hab pen amasi alang ni tum ta kache bohong ka cheng che ka bang ke ni tum ta ning hang he amasi oto nang tum si kache ponji ning hang pote nang tum che pon de no to si ni tum pu do la pa che pon de lo same ni tum long agaria number la pen ke approve a video hai ka ni tum long do kok lo posi mani ni tum da wang ju le mi thang ke kini kache matha emena pran mang kache matha po yoni si ni tum wang ju lo ta si ni ka chuning ri kang tung bang ke la hen lo je la puson ni tum emethang a khai ba emethang a area jitu forest department a hormone tum ka jog don ji ka preserve don ji phana ka bor i long ta ke kam khi don ko jo la puson ke ni tum ning oilak la pen ke ni tum hanai kam khi la pen ke ni tum phan la nang ke ther nang ke hawa tum phan ke insai nang ji aron pen insai nang ji la pen tarlip nang ji puson si ni li hin pen ka chun nang tum nai no la so hut nang tum phan department a so thai lo man thai long le forest tum te department asor bangke ni tum kenep pen ni tum department than inform lo department than inform det pen same alang tum phone ta la anang response no de la son bang amek jang elon ni pilni a job por ni tum kachitong la ke baji kebra minute hong ke ba por malo baji kebra minute hong ke ba por lom chetong pen ni tum baji kresi krehni so malom sin ni tum phone contact lo alang tum pen ni tum chetong ko lo stamin ni tum phan nang response ni le da join ni si ni tum agari lo plora ma ni tum thana an bang nang ko te hala pamu te ron pu bang phana men ki mang te teron puke nili amen ning ke do bang ke inut bahani nang ke thana lam bang ke sikandar teron tu sikandar ron pi rong pi alang hen lo nili phan nang ke thera bang lo nili phan ke nupak nupak panang thu pe ji po hormone teron la pen ke inut ke hormone teron alang tum la san ke ther ke happen alang tum te isi involvement do la so illegal smuggling long alang tum isi ke thetan ka cherap dun do hormone teron bang rong sar lo la pen dak rong asar da do inut rong asar jong si nili tum phan ke ther ke hap along yang si alang thala son choklem rong putek ko son alang rong pangri inu rong pangri bang puson amoni si nili tum phan ke ther ke hap dokok le putang ke la ke la so rong asar phan ta so dak pen ching wa ching sai nang si nili tum gi pu yalam the bang la ne Benglong lo timber smuggler mate thingpikang hu tum do obu pen ni tum long pen ni tum isi inquiry session ni tum wang lo la pen ni tum theganong lo je gari hum thom la son ki part theganong lo bons tame ajak tumang ni tum un nep dun un de lo bons ta ihu magari bang ni tum nep ichek lo amasini ni tum arjudun chalo alang ni tum long pen legal documents do bon puni tum arjulos tame alang ni tum long bang kelason ajak documents ta ni tum bang theglong le de lo amasi nilitum bang dak department hui do posi nilitum bang department of hala solam nilitum pa lelo ama koson kupi ka dora pen one department aso tame nilitum lang wang wedelo la pen ke wang bom lu puselang tum nang than los tame aporting nang kele nang jiba alang tum nang le delo ama si alang litum pen chingki long lo je alang litum bang nang pulo athing pi bang office anang litum nang shift that not puman litum lasu office ani litum wan lo wan bom ahut bangke towar bengan nga chiplang manggala pulo je hala thengpi ke supply la pena dak long alokel gunda tumbang nili tumhan agari nang khang check si je la to gari jong si nang litu kipon lo ba nili tumhan nang lo dun de pulo tangte nang litumman ke nang thui adi nang that adi pon si nili tumhan la tum nang ke ther nang ke habdulo la pen masi alang litumbang la dak amunit che hang pak misen se alang tum dadagiri nang chepaklang lo amase alang tumbang la tu ting tibang la tum jabarjasti lang tum si ponder lo agari amasi saijok je nili tumbang ta emithang apran panche matha nang ko je ni sini tum dak belaya thana long ni tum wang si ni tum FIR sta ni tum pinang kok lo
Muhammad Ali Hala kang huwek tum ke Karbi mate bang thang. Kang huwek abang ke nilitum kachini da mateng pulote bangasu lake Muhammad Ali. Amen bang ke. Iya mune la. Ni amuni. Kunang den lam sinan tung tegan long long. Nilitum ke tegon long ke kania tok biarong. Ang den along lo. Tadi la nang li tum hala gari nang chi chidun jok tum nang koma tum la mia tum lo mate kapek tum la. Kali la bang ke isi cipudang pulonang te ini methang lake Karbi tu mama. Inut bahni amen sini mana itu. Inut bahini amen la pulo nilitum kachini da mateng pulote Sikandar Rongpi pulo inu da bang ke. La pen ke inu da bang ke teron kupi teron yo. Ari sangho do la. Ari sang tum do. Tume ko nasol. La tum la dak lokal mat pusinang cita. Alang tum bang ke. La dak lokal Tum mat. si la tum na so theng pi ke pon la chakap tum ma mate la tum ini la tum han ke sef tum han chol la. Nili ke mata da mateng pulote la tum ke la dak la tum ke sef dun cok pusin nili mata da. Men hadi. Management asisten si la tum bang ke ba. Tang te non nang li tum la so lam ka department han ko pi nang li tum sini. Nili